website that says Sylvester Oromoni. Three Dowen students are currently in our custody, police commissioner. Nigerian police. Eh? Una don do Rambo. Una dey make me proud in. Na so e suppose be. Nobody's above the law. Let See, dey hot, my people. Good news in the house, as una see the first intro. Wetin we dey talk about? Out of the five people wey e turn Sylvester Oromoni to RIP for Dowen College for Lekki Phase 1 to RIP, three of them are now in police custody. My people, make una no vex. So, as the news just dey sweet me, now I say make I quickly just broadcast and come outside, my people. No be small matter, no be small gbege. Nigeria police don swim into action, abi don swim into action. Don go arrest three of the boys, of the senior boys, wey e delete our pikin wey dem dey call Sylvester Oromoni, the Delta State born student wey dey beat and bully till e turn RIP for Dowen College for Lekki Phase 1. Good morning, good afternoon, and good evening. Depends on the time you guys are watching me from. How is everyone doing? I hope you all are doing great. My people, as we dey talk, as we dey yarn, I beg, if today happens to be the first time wey you just dey come across my video, or you first dey watch, you never subscribe, wetin you still dey wait for? I beg, subscribe and on your notification bell so that anytime I upload, you will be the first to be notified that I just uploaded a new video. By doing so, God bless you. As usual, as usual, a lot of people have been saying, since how many days now when this thing take happen, Nigeria Police Authority never swam into action to go arrest or look for those five people or six people wey dey make sure for Dowen College, wey e delete this boy wey dem dey call Sylvester, the 11 years old boy wey be wan turn 12 a few days before e turn RIP. So as I dey tell una now, when e papa do e birthday on e behalf, as I dey tell una so, the three of them, three of the students out of six have been arrested, while two are out of the country. So one is in a hidden place. So as I dey tell una so, three don already dey Nigeria custody, Kirikiri for Alagbon, Lagos, my people. Na this one dem dey say what God cannot do does not exist. It does not exist o, because you can't bully my own pikin and go and hide your own pikin. You understand? So the police CP for Lagos, he come talk say the three of them dey help them dey do investigation. So they dey their custody now. So they dey help them dey do investigation for their custody. So they promise to bring out all of them. He say, but three at large. Why three dey with them? Because they say they be six in number. My people, six people over one person, and the one person come be junior student. My people, na that one come pain me for inside the matter. I shed tears anytime wey I take dey watch this boy video. My people, you understand? I really, really share a lot of tears, because anybody wey watch that video must surely shed tears for wetin they do that small pikin. Imagine five adults beating up a 11 years old pikin to RIP. It's so painful, you understand? No be small thing they do to that small pikin. So now I come say, okay, make I just carry the matter come outside, come let una know say three of the boys don enter police net. They don dey inside Kirikiri Alagbon for Lagos for say CID, as I dey tell una so. So I get this news from via social media. When I hear say that the Freeze talk about, and I run go Linda Ikeji page. Na there I for grab and come say, ah, it's true. Because a lot of people go say, ah, they no believe say na true, they don gbab them because they say they don comot. No be all of them comot for the country. Some comot while some still dey here. And that the Freeze talk and say, those one wey they carry comot, they no go amount to anything. And if the whole Nigerians mothers wey don go inside theater come outside, even plus those wey even do abortion, they even say amen to that prayer because of Maria Mamowa, because it's too painful. 9 months no be 9 day journey, or 9 seconds, or 9 minutes, you understand, or 9 hours. So everybody come say amen to that prayer wey Daddy Freeze talk. No be only Daddy Freeze, all the old good abiyamọ, all the old good mother wey don already enter theater come outside, wey they see the way they take maltreat that boy before he turn RIP. So the pain was too much, my people. So now everybody come dey happy now say, thank God o, say they don gbab three out of the six. So remain three. They say three is at large now. So my people, now I say make I carry the good news come let una know say CP of Lagos, the Commissioner Police of Lagos, say they don already gbab three of them. So as they come dey ask them, because in the interview am for Punch News, they come ask am say whether the three really dey police custody or they just talk say they arrest them. Then the CP come talk say the three of them dey with them for custody now. So then they do investigation and they want make, that is, they never want make they show their face now, you understand? So they and the housemaster, the principal and some teachers, so they still dey with them. So they promise to help the police to bring out investigation and also fetch the remaining three people out wherever they are and their family, because the teacher know their parents, the principal know their parents, you understand? So na wetin dem talk be that one. So na wetin really happen to this late Sylvester be this, when all him body and him mouth peel. The substance wey they give the boy make he take was too heavy for him, my people. No be small matter, no be small gbege na be this o. So now I say, okay, make I just kukuma just quickly drop this message for una. Say I go, that is, I don already promise una say this matter I go follow until the end, until we see justice for Sylvester Oromoni. We no go relax, you understand? Because make this one for stop all those people wey dey bully pikin for school, you understand? Because dem send pikin go school make e go learn, no be say make e go bully. And most of all these their parents, they know them, you understand? They know say their pikin full of bullying. Even their pikin fit still bully them for house sef, you understand? So no be, how can a senior be bullying small pikin? Six people, six senior barging on only one small pikin, and it's very, very bad. So we just thank Nigeria police for swarming into action, for bringing justice to these people. Wetin we believe say, because say this papa of this late boy get money, na im make this matter go quick come to an end. That is, na im make justice go quick come. And I wan still also thank this im cousin wey dem dey call Perry, Peria. So wey e first bring the write up come social media, because no be everything dem dey lock put for inside body, because social media now na judge, na police station, na judge station, you understand? Na court, high court, where people go just quick react. Now if to say they just allow these three people just sleep like that, my people, nothing, they for not hear anything. It's good to speak out, because a lot of all these bad people, they full everywhere, so that other schools they go still swarm into action, how to take care of pikin, how to be there for their students, you understand? Not just only the money alone, you understand? So they should be there for their children, and they should plant a CCTV camera in that school. How can a secondary school have a court in the school? So me, I believe say either the housemaster or the principal na im introduce am come put for that school, you understand? Because they no fit just carry that kind matter enter school. So e get wetin they give the pikin, wey e peel the pikin mouth, you understand? So now this one join wetin make the pikin quick turn RIP after they don beat am finish. So I pray that the suspect go open up, you understand? And no matter how much their parents get, I pray make God Almighty expose them more. So no be only this one they don do. They don do one to other people wey they no get voice to voice out. You understand? I believe so. So God Almighty will expose as many as they are in this group. Because me, I believe say no be these children alone. Because how they take start the cultist something without person no dey wey introduce them put for inside the game. So me, I believe say either the principal or the housekeeper or the teachers, one of them dey inside this matter. So my people, me I no too talk. Make I leave una, make una watch. Hi guys, I'm Daddy Freeze, convener of the Free the Sheeple movement and leader of the Free Nation in Christ. I greet you and I bring glad tidings. A bit of good news this morning. I just read an article on Channels website that says Sylvester Oromoni. Three Dowen students are currently in our custody, Police Commissioner. Nigerian police. Eh? Una don do Rambo. Una dey make me prouding. Na so e suppose be. Nobody's above the law. Let us see how this investigation comes out. I'm proud. I'm proud of our police, of the Nigerian police. I'm overjoyed that this is actually a conversation we're having. It's not like some rich billionaire somewhere is trying to stifle justice. For the first time in a few days, I'm actually smiling with regards to this Sylvester case. When I showed this to Taste Buds, she was like, "Ah, thank God." Big shout out to Hakeem Odumosu. Big shout out to the Nigerian police system. Now, it's not just to carry them and then come die the matter. Oh, no. As una don use Rambo start, na James Bond una go continue to dey use o. Make we dey here dey praise you. No use Rambo start, come use Nigeria hand finish o. Make this matter get conclusion o. Una don try so far. So I'm very happy with this development. Let's get to the bottom of this issue. Another issue that brings me joy is the fact that Sylvester's family is represented in this case by Femi Falana, foremost lawyer, senior advocate of Nigeria, his learned silk. And I'm confident that with a lawyer of such class, they would be able to get justice. And I'm beginning to see a new Nigeria, a Nigeria where there's justice for all, a Nigeria where the downtrodden can actually speak out and be heard. I am proud to be part of this emerging new Nigeria where the wealthy don't stifle the mouths of the downtrodden with their money or their political wherewithal. This is the Nigeria I want to live in, and I'm beginning to see it hatch out of the egg. I hope this hatching is not going to be aborted, and I hope the chick hatches out completely and we become like those developed nations we all try to run away to, like Canada, the United States, and the United Kingdom, and many parts of Europe. I'm happy. I'm a father. No father ever prays to go through what Sylvester's father went through. No father. Most fathers would even rather that they took their lives than their children. It's even for a grown child. If you have a child that's like 30 and that child passes on, you can't be okay, let alone a 12-year-old boy, because of the failure of our system. And if that bullying is truly the case, and this school could do nothing about it, I am of the firm opinion, even though it's personal and I'm entitled to it, that Dowen College should not operate again. If this was a case of bullying and they could do nothing to stop it, they are not going to do it now. And every single school, I want parents to come out and talk. If your child's ever been bullied, come and speak out now. How did your school handle it? I remember when my son had a case of bullying. The school handled it in such a brilliant manner. I was proud. My daughters also went to Caleb. They never reported bullying incidents. That's another school that I'm really happy with regards to bullying, because we had our kids there and they did well. But you see all these schools where there are too many rich people's children, and the school fees is, like I said, anybody can charge anything he wants for whatever he wants to do. That's your business. But when it now comes with a lapse in security, it comes ready-made, like factory fitted, with a lapse in security to the point where a child can be bullied to the point of losing their lives in or within the premises of your school. If this truly were the case, because right now the police is investigating, and we all are waiting with bated breath to see what the outcome of this investigation would be. And I must tell you that if bullying were the underlying problem in this case, I personally do not see the need for this school to continue in operation and continue endangering the lives of students. Unless bullying was not the case, then they are free to operate. But as long as it is bullying, and they could do nothing about it, and they also could not come out and offer proper statements and put the minds of not just Lagosians, but parents in the whole country. This has become a high-profile case that the whole country is interested in. No, in my humble opinion, the school could have done so much better. Or maybe it's the fact that they are not so good at managing social media. Okay, we'll leave it to them and allow the police to continue their investigation. So many stories came out today regarding children. We also remember, babe, what's the name of that lady you were talking about? The young lady, Karen. Karen in Abuja. Another child, another story today. College. Another story today. No, the one in the cooler. The one in the cooler, a child was sent, a 7-year-old was found in a cooler. You see, how did we degenerate to this point of lovelessness? We have 5 to 10 churches on every street. We are more religious than almost any nation on earth. And where is the love? If you guys don't think our religious system is the first point of questioning, the first point of failure, then I think we need to have a rethink. If religion is meant to promote love and that love is absent, so glaringly so, then the religious system has failed us. I'm sure all these boys, if this bullying story were true, I'm acting on the premise that this bullying story is true. If it were true, you'll be amazed that these boys all go to church every Sunday. What are they teaching them? You'll be amazed that their parents are high-ranking church officials or high-ranking members of whatever religious body they belong to. And if that were the story, what are you teaching these children? If these boys were found guilty, my humble opinion, they deserve lengthy jail sentences. And not only should it serve as a punitive measure, it should also serve as a deterrent for future offenders. Let them understand the long-lasting effects of bullying and its many consequences. These boys, if found guilty, should be made into scapegoats. Because raising the next generation of leaders, political, religious, and in whatever way or form, has been thrust upon us. And we must diligently see to it that we raise an army of loving, caring future leaders. It is very sad that Sylvester is going to be the one that is going to put out the blueprint for a future totally devoid of bullying, a future where love will be the selling point, a future where parents will feel secure to send their children to school. You put a living child in school, and you're going to go and pick a living child. So once again, I appreciate Hakeem Odumosu and the Lagos State Police team for doing a good job. And I hope that this momentum is maintained. And I hope justice is served. Thank you all, and stay blessed.